Svissnesk stjórnvöld telja sig hafa afstýrt falli Credit Suisse bankans með samkomulagi á 11. stundu. UBS borgar 2 milljarða evra fyrir Credit Suisse sem langt undir markaðsvirði. Skýr stefna í málefnum fatlaðs fólks og nýtingu vindorku eru meðal helstu niðurstaðna landsfundar VG. Formaðurinn segir að þrátt fyrir gagnrýni á stjórnarsamstarfið hafi stuðningi verið lýst við störf ráðherra og þingmannaflokksins. Fylliefni njóta sífellt meiri vinsælda hjá yngri aldurshópum og auglýsingum beint að þessum hópum í auknum mæli. Engar reglur eru hverjir mega sprauta fylliefnum í fólk. 40 til 50 milljarðar af erlendu fjármagni hafa komið á íslenska hlutabréfamarkaðinn fyrir uppfærslu hans í flokk nýmarkaðsríkja hjá FTSE Russell á morgun. Bach og Handel, James Brown og Eurythmics og margt fleira ómaði Hörpu í dag þar sem ungir snillingar sýndu listi sínar á nótinni en það uppskeruhátíð tónlistarskólanna. Komið sæl. Svissneski bankin UBS hefur samþykkt að koma Credit Suisse bankanum til bjargar. UBS borgar 2 milljarða evra fyrir að taka yfir bankan. Með þessu vonast svissnesk stjórnvöld til að búið sig að afstýra yfirvofandi áhlaupi á bankan. Vandræði svissneska bankans Credit Suisse hafi verið umtalsverði nokkuð tíma. Þau náðu þó hámarki í vikunni þegar bréf í honum tók að lækka í verði, jafnvel 20%. Það gerðist beint í kjölfar falls tveggja banka vestanhafs síðustu helgi. Nú svo komið að bjarga verður þessum 167 ára gamla banka frá falli og það strax. Ef ekki tekst að bjarga bankanum áður en markaður opna á morgun, voðinn vís. Já, það yrði alveg örugglega áhlaup á bankan ef að það yrði tilkynnt að það væri ekki ætlunin að bjarga honum. Þannig að það eiginlega óhugsandi niðurstaða. Það hlýtur að vera fundin einhver lausn. Fall SVFB og Signature Vestanhafsum liðina helgi og vandræði Credit Suisse eru farin að minna óþægilega á fall bandaríska bankans Lehman Brothers haustið 2008 sem hrinti af stað alþjóðlegri fjármálakrísum. En þetta tvennt sambærilegt? Það auðvitað einhverjir eitthvað sem svipað en ég sé nú ekkit í kortunum einhverja álíka hamfarir á 2008 en ég á nú ekki von á öðru heldur en að til dæmis með Credit Suisse að það verði fundin einhver lausn sem að kemur í veg fyrir að það verði einhver svona líman moment. Bankakrísur eru bráð smitandi en Gylfi telur Ísland vel varið. Bankakerfi íslenska í talsvert annari stöðu og auðvitað af sögulegum ástæðum við tókum hressalega til í því 2008 og það var ekki sambærileg hreinsun í hvorki vestanhafs né austan. Þannig að bankarnir hérna heima eru kannski í öfundsverðri stöðu með að við annars staðar í heiminum? Já, ég held að það sé allavega þannig að menn hafi sofið betur í íslenska seðlabankanum heldur en ýmsum öðrum seðlabankum helgina. Hlutindi gerast hratt í þessu að urðan miklar vendingar núna réttur í fréttir. Hver verða örlög svissneska bankans? Ja, ríkisstjórnarfundur að blaðamannafundur svissnesku ríkisstjórnar hófst nú réttur í fréttir og stendur mér vitanlega enn. Það að vera tilkynna samkomulag yfirtöku UBS á Credit Suisse upp á 2 milljarða dollara. Og það kannski helst að frétta að fyrir í dag þá var talað að kaupverðið yrði svona 1 milljarður dollara. Þannig að það verður hækkað og núna ríflega 2, það að segja 280 milljarðar króna. Mm. En hvað þýðingu hefur þetta samkomulag? Já, eins og Gylfi sagði hérna áðan að þá hefur þetta kannski helst á þýðingu að menn telja þarna sé búið að koma á bankanum fyrir hopp. Mm. Og hann sagði við mig í dag þegar rættum hann að það hefði ekki þýtt að leifunum bara fara í þrót. Að það hefði skapað allt og mikla kerfis áættu jafnvel í Sviss og víðar í Evrópu. Þannig að menn svona telja að bankin sé núna komin fyrir vind. En það verður áhugavert að fylgjast með því í fyrramáli þegar markaður opnaði nýju hvort að fjárfestar róist eitthvað eða hvort að virði Credit Suisse haldi bara áfram að hrapa. Takk fyrir þetta, Oddur. Skýr afstaða til uppbyggingar vindorku var mörkuð á landsfundi VG og ný stefna í málefnum fatlaðs fólks. Formaður hreyfingarinnar hefur ekki áhyggjur þrátt fyrir slæma útkomu í skoðanakönnunum.
Landsfundi VG lauk í dag og segir formaður flokksins að standa upp úr eftir fundin hvað stjórnmálflokkar séu mikilvægir í lýðræði samfélagi og hlutverk þeirra oft vanmetið. Hún segir ákveðin tímamót hafa orðið. Það er hér ný stefna í málefnum fatlaðs fólks sem er nýmæli. Það er tekið mjög skýr afstaða til uppbyggingar vindorku sem er mál sem við höfum verið að ræða núna undanfari misseri. Við höfum ekki áður samþykkt svona skýra stefnu á landsfundum og varðar í raun og veru hvernig við viljum sjá þróun verða. Í ályktun landsfundarins orkumál segir meðal annars að nýtinguna eigi að byggja á sjálfbærri þróun við að byggja upp grænt og kolefnishlutlaust samfélag. Vindorka verði áfram hluti rammaáætlunar og skýr stefna verði mörkuð nýtingu hennar og skýrar reglur gildi auðlindagjald. Og varandi málefni fatlaðs fólks er áherslan á réttindi þeirra og aðgengi og að samningur Sameinuðu þjóðanna þar að lútandi verði lögfestur. Aðgerðir í efnahagsmálum verða kynntar í fjármálaáætlun en forsætisráðherra hefur sagt að aðhalds verði gætt og tekjuöflun aukin. Aðspurð hvort það þýði hærri veiðigjöld og bankaskatt sem dæmi, segir hún. Eins og ég segi, þetta kemur í ljós þegar fjármálaáætlun verður kynnt. Í ályktun VG segir að innheimta skuli gjald af nýtingu auðlinda sem og að hinn efnamestu verði skattlagður umfram tekjur lægri. Auðlegðarskattur verði lagður á eignir einstaklinga umfram íbúðarhúsnæði og fjármagnstekjuskattur verði þrepaskiptur. Vinstri græn hafa mætt töluverðum andbyr í könnunum en formaðurinn segist ekki af áhyggjur af framtíð hreyfingarinnar hún hafi samfærst það á fundinum. Það sé ekkit launungamál að ríkisstjórnarsamstarfið hafi umdeilt frá byrjun og sé enn. En leið fannst mér í nú skynja mjög afgerandi stuðning við störf okkar ráðherra og þingmanna í flestum málum. Það var auðvitað tekist á mál sem við vissum að voru umdeilt eins og til dæmis útlendingamálin. En heilt yfir myndi ég segja að það væri góðu stuðningur hér í þessum hópi við störf ráðherra og þingmanna VG. Lögregla rannsakar andlát karlmanns í íbúð á grundarstíg miðborg Reykjavíkur í morgun. Nágrannar tilkynntu hávaða og háreysti frá íbúðinni á 8. tímanum í morgun. Þegar lögregla kom á vettvang voru þrír menn þar inni og einn þeirra meðvitundarlaus. Sá var fluttur á bráðamóttöku Landspítalans þar sem hann var úrskurðaður látinn. Hinir tveir voru fluttir í fangageymslu. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu síðdegis er talið ólíklegt að andlátið hafi borið að með saknæmum hætti. Rannsóknin er þó í fullum gangi og hafa mennirnir enn ekki verið yfirheyrðir. Lítalæknar segja sífellt yngra fólk sækjast eftir fylliefnum í andlitið og að markaðsetning hafi gert útblásnar varir eftirsóttar. Þeir furða sig á því að heilbrigðisyfirvöld reyni ekki að hindra að ófaglærðir fái að meðhöndla efnin, en það geti mistök verið afdrifarík. Vinsældir fylliefna hafa ekki dvínað og þó síður sé, sérstaklega hjá yngri aldurshópin. Já, yngri en þrítugt og ég hef heyrt að þetta sé jafnvel miklu yngri en það, sko, en þau koma ekki til okkar. Það er kannski nóg að horfa á samfélagsmiðla og þennan bara til dæmis þennan þátt þarna Love Island. Það er valla ein stelpa þar sem er ekki með útblásna varir. Auglýsingarnar séu úti allt, beint að öllum aldurshópum og sérstaklega ungum konum og stúlkum sem sé farið að þykja eftir sótt að vera með stórar fylltar varir. Einhvers þar koma þessar fyrirmyndir en ég myndi segja að þær væru á rangri leið. Engar reglur eru hverjir mega sprauta fylliefnum í fólk en Lyfjastofnun hefur eftirlit með hvaða efni eru notuð. Þangað hafa ekki borist neinar tilkynningar alvarlega atvik. Ég bara nota tækifæri núna og vekja athygli á því að það er eyðublað á heimasíðu okkar. Og ef fólk hefur orðið fyrir einhver sem er tengt sem sagt fylliefnum, þá er hægt að fylla þetta eyðublað út hjá okkur. Þórdís segir mjög algengt að mistök séu gerð við meðhöndlun fylliefna og að það sé miður hve lítinn áhuga heilbrigðisyfirvöld sýna í málaflokknum. Ef þú sprautar þeim á rangan stað eins og í æð, þá getur þú jafnvel fengið drep í húðina eða tennur losni. Samkvæmt upplýsingum frá heilbrigðisráðuneytinu er reglugerð í vinnslu og er langt komin. Þetta er bara, getur verið bara mjög hættulegt og bara nauðsynlegt að sé í höndum okkar lítalækna og stór merkilegt að heilbrigðisyfirvöld hafi ekki komið með lög eða reglugerðir löng fyrir mörgum árum. Og í nágrannlöndin okkar, til dæmis í Svíþjóð, þá liggur við 6 ára fangelsisdómur ef að þú notar svona eða fegrunar inngrip án þess að vera læknismenntaður eða starfa undir ábyrgð læknis.
Forstjóri Kauphallarinnar segir að titringur á fjármálamörkuðum hafi mögulega dempað jákvæð áhrif á uppfærslu íslenska markaðarins hjá Fútsi Russell. Hann hefur ekki áhyggjur af íslenska bankakerfinu. Alþjóðlega vísitölu fyrirtækið Fútsi Russell ákvað síðasta árið að færa íslenska hlutabréfamarkaðin upp í flokk nýmarkaðsríkja. Ákveðið var að það gert í þremur skrefum til að forðast möguleg áhrif á gjaldeyrismarkaðinn. Hið fyrsta var stigið 19. september, annað 19. desember og síðasta skrefið verður stigið á morgun. Í tengslu við þessa flokkun þá hafa farið hér inn í kerfið einhver 40 til 50 milljarðar af erlendu fjármagni. Og þessi aukna þáttaka erlendu fjárfestanna til að kemur inn með aukið fjármagn fyrir fyrirtækin en eigur líka bætir virkni markaðarins. Magnús segir að uppfærslan sé gæðastimpill fyrir íslenska markaðinn sem komi til með að bæta verðmyndun á markaðnum. Aðspurður hvort óheppilegt sé að ráðast í þessar breytingar þegar titringur á fjármálamörkuðum, segir Magnús að uppfærslan styðji við markaðinn. Hann bendir á að íslenska úrvalsvísitalan hafi hækkað á föstudaginn ein norrænna vísitala. Til þess að heldur með að segja líklega eru jákvæð áhrifin dempaðri en ef markaðsástand hefði verið betra. Ég tel að við eigum þá inni mögulega eitthvað erlent innflæði í framhaldinu út af þessari flokkun þegar markaðsaðstæður verða svona eðlilegri. Það vakti það athygli að rúmlega 11 milljarða viðskipti áttu sér stað við lokun kauphallarinnar á föstudaginn og meðan 14 milljarða króna viðskipti voru við lokun markaða degi fyrir fyrsta og annað skrefið. Magnús segir að vandi svissneska bankans Credit Suisse, fall bandaríska bankans Silicon Valley Bank og afleiðingar þess á fjármálamarkaði geti haft óbein neikvæð áhrif á íslenska markaðinn. Verð á hlutabréfamarkaði geti til að mynda að einhver leiti gefið eftir, en almennt sé þó ekki ástæða til að hafa áhyggjur af stöðunni. Bankarnir standa traustum fótum og eru vel fjármagnaðir og hafa góða lausafjárstöðu. Já, þannig að þeir eru í tölvöld annari stöðu heldur en þessir bankar sem eru hafir ekki eftir erlendis. Vladimir Putin Rússlandsforseti heimsótti ukrainsku hafnaborgina Mariupol óvænt í nótt. Þetta talið mér að fyrsta heimsókn Pútins á hersetin svæði Rússa í Ukraínu. Forsetin röldi stræti Mariupol að næturlagi og embættismenn hans sýndi honum meðal annars leikvöll í hverfi þar sem mikil uppbygging sögð fyrirhuguð. Viðbrögð Ukraínumanna vegna heimsóknarinnar létu ekki á sér standa. Borgarstjórn Mariupol, svo sem í útlegð vegna hersetu Rússa, segir forsetan ekki hafa þorað að virða fyrir sér borgina í dagspyrtu þegar eyðilegging hennar væri mun augljósari. Varnarmálaráðinni til Ukraínu segir að það sé þjófi sæmandi að fara í myrkri. Mariupol fór sérstaklega illa út úr innrás Rússa. Borgin hefur verið á valdi þeirra síðan í maí en sókn Rússlandshers að henni var blóðug. Ukrainumenn telja að 20.000 manns hafi fallið í Mariupol og sérfræðingar Sameinuðu þjóðanna telja að 90% bygginga í borginni hafi skemmst í átökunum og loftárásum sem Rússar gerðu samhliða. Mannskæðust var loftárás Rússa á leikhús í Mariupol í maí, þar sem 300 manns létust. Mannréttindasamtök segja árásina hafi verið stríðsglæp. Í myndskeiði sem rússnesk stjórnvöld birta virðast íbúar í Mariupol taka heimsókn Pútins vel. Þessi kona hér, sem virðist hafa hitt Pútín fyrir rælinni á fyrrnefndum leikvelli, veitti honum sérstaklega hlýjar viðtöl. Eddan, íslensku kvikmynda og sjónvarsvelunin, verða afhent í Háskólabíó í kvöld og vel á annað 100 verka kepptust að verða tilnefnd og rúmlega 300 manns tilnefningar til fagverluna. Þórdís Arnljósdóttir, fréttamaður okkar í Háskólabíói. Þórdís, gestir eru væntanlega farnir að streyma, að ekki satt? Jú, það svo sannarlega. Það krökkt af fólki hérna og það aldrei gaman að vera á svona hátíðum þar sem eitthvað að fara að gerast og einhver okkur velun og finnur alveg þessa spennu í loftinu. En þetta í 2004 sinn sem að hátíðin eða eddan er haldin og nú eru að þessi sinni 24 verðlaun veitt. Það voru fyrst veitt 1999, en það eru breytingar í vændum. Það eru breytingar í vændum hlýn. Hvaða breytingar eru þetta? Það eru töluverða breytingar í vændum. Og það er skemmst að því að segja að þetta er í síðasta skipti sem að Eddan verður haldið með því móti sem að hefur verið frá því hún var stofnuð. En á næsta ári verðum við með tvær Eddur. Það verður sjónvarps Eddan og kvikmynda Eddan. Það er að því að það eru svo margir. Já, það er bara vegna þess að
þessi grein hefur verið í töluverðum vexti og bara umtalsverðum vexti undanfarin 20 ár, ef ekki meir, eða bara og nýverið. Og hérna, og við sjáum fram á það að þetta sé bara nauðsynlegt í ljósi þeirra aðstæðna. Ef þú lítur yfir, þú sem kvikmyndaframleiðandi, ef þú lítur yfir síðasta kvikmyndaár 2022, hvað einkennir það? Já, ég get sagt sko, bæði sem kvikmyndaframleiðandi og líka sem formaður IKSA, að bara innsendingar í edduna í ár eru með bara, það er svo miklu, miklu meira í gangi, það er svo mikið af innsendingum að við bara áttiðum okkur á að þetta er, bara nauðsynlegt að fara í að endurskoða allt sem að en bara en í stuttu máli sem kvikmyndaframleiðandi já ég meina ég sé bara fram á það að bæði stjórnvöld og bara það bakland sem við höfum í kvikmyndagerðinni sé að átta sig á því að þetta er einn af burðarstólpum framtíðarinnar. Þakka þér innilega fyrir þetta og það verður spenna áfram og sjómarsáhörundur, þau geta horft á spennuna því að verðlaunin afhendingin verður í beinni útsendingu núna klukkan 7:45. Hlustum ekki að því. Takk fyrir þetta, Fréttir Arnarsdóttir í Háskólabíó. Fiskeldi Austfjarða ætlar að freista þess að ná sátt við Seyðfirðinga eldisáform í firðinum. Þar stefnt á 10.000 tonna eldi, þrátt fyrir að mikill meirihluti íbúa sé því mótfallinn. Andstæðingar eldis í Seyðisfirði hafa meðal annars bent á að fjörðurinn sé þröngur og hefðbundnar festingar fyrir kvíar á hafsbotni færu inn á helgunarsvæði Farais sæstrengsins. Fiskeldi Austfjarða hafnar þessu og segist hafa látið sér hanna kvíar og botnfestingar sem þurfi lítið pláss. Við erum búin að láta hanna kvíastæðin bæði í Selstaðavík og Sörlastaðavík. Þau hafa verið sem sagt hönnuð út frá ströngustu stöðlum. Og út frá þeirri hönnun að þá rúmar sem sagt stöðvarnar bæði innan svæðisins sem við höfum fengið útlutað og hönnunin er líka þannig að við erum utan helgunarsvæði strengsins. Ein eldistöðun yrði á snjóflóðahættusvæði í Selstaðavík. Falli flóð á kvíarnar gæti fiskur sloppið. Veðurstofan er að gera nýtt áhættumat hvort flóð gæti gengið í sjó fram. Þó svo að falli snjóflóð þá ekki víst að það geti haft áhrif á stöðuna okkar og það kannski það sem að matið mun ganga út á. En í öðru lagi þá erum við náttúrulega með þrjár staðsetningar inn í umsókninni. Þannig að við hefðum þá alltaf tvær staðsetningar til umráða ef svo illa skildi fara að Selstaðavíkin dytti út. Fiskeldi Austfjarða hefur kynnt fyrir íbúunum áformin sem eiga að skapa 18 störf, frekari kynningar fyrir huguð og fyrirtækið hefur fundað með bæði heimastjórn og sveitastjórn. Við erum búin að láta gera minnisblað þar sem að við förum yfir alla þessa helstu gagnrýnisþætti sem að ég held að hafi mikil áhrif á afstöðu íbúana og það hefur kannski ekki verið, þar hefur ekki hlutunum verið haldið rétt fram. Við svörum allir þessar gagnrýni, til dæmis eins og með fara í strengin, siglingarleiðirnar, ljósgeiran og annað. Seyðfirðingar eru á móti þessu af ýmsum ástæðum meðal annars út af sjónmengun, hafið ekki áhyggjur af þenni? Nei, ég hef ekki áhyggjur af sjónmengun út frá starfsemi okkar. Við höfum ekki fengið neinar kvartanir neinstar þar sem við höfum verið með starfsemi á Austfjörðum í alltaf 10 ár. Þess utan er ágætt að benda það líka að starfsemi okkar sést ekki frá þorpinu á Seyðisfirði. Þær staðsetningar sem við erum með í ferli núna, þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að sjónmengun verði vandamál. Það var frábært að standa á sviðinu í Eldborg og syngja og spila, sagði ung tónlistafólk sem sýndi listi sínar þar í dag. Og þau eru alveg til í að gera það aftur. Nótan uppskjöruhátíð tónlistaskóla var haldin í Hörpu í dag og ómaði tónlist allt hús. Tónlist af öllu tagi, frá sígildum meisturum, yfir í dægur tónlistarsnillinga nútímans. Listamennirnir tróðu upp ýmist í opnu rými frammi eða inn í því allra fínasta, Eldborg. Við skulum heyra nokkuð dæmi það sem var í boði. Hvernig var svo að standa á sviðinu í Eldborg? Bara mjög skemmtilegt. Stressandi? Mjög. En þið sunguðu a cappella sem án undirleiks, var það ekki svona dótt erfitt? Jú, það þarf bara að læra það svona vel. Bara. Það var að æfa ógsta lengi, þannig að það var eitthvað mál. Þið vorum með allt á hreinu? Já, það var svolítið stressandi svona. En ég tók eftir, þið byrjuðu að slá í mikrofónin og svo svona smá bættuðu við byggu til svona
nokkurs konar undirleik? Já, við vorum bara, sko, ég var með svona bítið í símanum og byrjaði á því og svo bara bættu við alltaf meira og meira við. Bara mjög skemmtilegt. Varstu tauga ástyrkur aðeins? Já. En þú var samt alveg cool? Já. Heldur þú verið að syngja einn aftur? Já. Ætlar að vera tónlistamaður kannski fyrir tónlistóru? Já. Hver er uppáhalds tónlistamaðurinn? James Brown. Konungur sólsins? Já. Það að veðri. Vindur verður í aðalhlutverki á landinu næstu daga. Á morgun fyrir austanáttin vaxandi og má gera ráð fyrir að það verði stormasamt með suðurströnd landsins á þriðjudag og jafnvel víðar á vesturhelmingi landsins þar sem sterkir vindstrengir geta mótast af fjöllum. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson segir okkur í kvöld. Blær Hinriksson, nýkrýndur bikarmeistari handbolta á möguleika að bæta við sig öðrum verðlaunum í kvöld en hann tilnefndur til edduverðlauna. Við kíktum á Íslandsmót skákfélaga þar sem keppendur voru svo sannarlega á öllum aldri. Ætlar að verða Íslandsmeistari í skák? Já, ég undir 8 ára núna. Íslandsmeistari undir 8 ára. Og við sjáum mögnu tilþrif á Íslandsmótinu í kata og kynnumst reynslubolta í hestamennsku. Íþróttir hér rétt handa við hornið. Orðu kveðum ykkur réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Svissnesk stjórnvöld telja sig hafa afstýrt falli kredit Svissbankans með samkomulagi á 11. stundu. UBS borgar 2 milljarða dollara fyrir kredit Sviss sem langt undir markaðsvirði. Skýr stefna í málefnum fatlaðs fólks og nýtingu vindorku eru meðal helstu niðurstaðna landsfundar VG. Formaðurinn segir að þrátt fyrir gagnrýni á stjórnarsamstarfið hafi stuðningi verið lýst við störf ráðherra og þingmanna flokksins. Fylliefni njóta sífellt meiri vinsalda hjá yngri aldurshópum og auglýsingum beint að þessum hópum í auknum mæli. Engar reglur eru hverjir mega sprauta efnunum í fólk. 40-50 milljarðar af erlendu fjármagni hafa komið inn á íslenska hlutabréfamarkaðin fyrir uppfærslu hans í flokk nýmarkaðsríkja hjá FTSE Russell á morgun. Bach og Handel, James Brown og Eurythmics og margt fleira ómaði í hörpu í dag þar sem ungir snillingar sýndu listir sínar á nótinni en það uppskeru hátíð tónlistarskólana. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verðum okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringin en þessum fréttatíma lokið. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Bein útsending frá afhendingu edduverðlaunanna 2023. Íslensk